B-44-kkut IT-79-illu arsarlutik unamminerat, unammineq kingulleq. Første halvleg isertitsiffiunngitsoq. Uumereerlutik massakkut G-44-kkut anori oqumillugu seqineq tunullugu. IT-79-ikkullu anori assorlugu seqineq saallugu. Massakkut målmandimut seqineq ajoqutaalaartutut taaneqarsinnaavoq, taamaattoq teqqiaqarpoq IT-79-imi målmandi. Unammineq kingulleq aqagu arsaattut tamarmik qasuersaartinneqassapput, unammisoqassanngilaq aqagu. Taava sisamanngorpat inissinniunnerit A-krydskampit ingerlanneqassallutik. Unammineq pingaarutilik suli. Nalingissagunik G-44 iluarinnarsinnaavaa målitigut siuaqqannguatsiarami. Dommeri siggarnissaa naggataamik utaqqivarput, tassalu dommeri siggarpoq. IT-79 aallartippaat. Taannguaq mørkemiik Carl Peter Streetimut. Kisiannili Inooqqap siulliuffigivaa. Søren Nukannguaq Zeebimut. Nuka Pia Broberg arsaq ingerlatsivoq kingumut Nukannguaq Zeebimut. Arsaattut uku aallartinnginnerini naapisimaanngitsuulaarakkit, kikkut ajoquseqarnersut imaluunniit tamarmik piareeqqanersut, ilisimanngilagut, kisiannili Aputsiaq Andersen unamminermi kingullermi isikkamigu tummartissimagami, isigaa napisimanersoq ilisimanngilarput, kisianni taanna pillugu isersimanngilaq. Ala, G-44 isertitsingajalluinnarpoq, kiiners målmandimik asserluarnerarami, tassa Niels Erik Eriksen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Ja. Aatsaannguaq. Qapunnermut torrallangajassimagami takunngitsuungajappoq. Ajunngilaq, massanngilaq salerniippunga. Aap. IT-79-ikkulli anneqqasoqarnersoq aperinngilakka, taamaattoq arsaattut tamarmik takutitsilluaqaat massakkumut isersimaqqaartut. Tassa qularnanngitsumik uani IT målerusussagaluarpoq, ajugaarusussagaluarpoq, B-67 nalunnginnamikku ajornartorsiorfigerujussuarsinnaallugu. Aamma soorunami Nagdlunguaq oqitsuinnaanngunanngilaq. Uani immaqa taakkua pulje arlaanniittut Nagdlunguakkut B-67 sukalasorsuugamik. Aamma ukua aamma taamaapput. Siumut, Carl Peter Street, arpatassinneqarpoq, angumerisanerpaa, naamik. Arsarlu anisiinnarlugu. Ilasiannguaq Martensen, ilummut indkastissaaq. Taamannak suliinnaq ajugaarujussuaq isimmitsineq ullumikkut nunarsuarmi taamaalioqqusaanngillat. Aap, suu. Kalaallit Nunaat suli ajornarsimanngilaq. Dommeri siggaareersoq imannagaat. Inooraq Sørensenimi Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb siumut ingerlaterusaarpaa. Nuka Pia. Nukannguaq Zeebimut. Nukannguaq Zeeb eqqissilluni inissittoqarnissaa utaqqivaa. Siumut Søren. Søren Christianseniunnguatsiarpoq. Aap. Lars Ole periarfissamik tunisikkaluarpoq. Lars Ole. Kisiannili forsvari inissisimalluaramik puupallappaat. Nukannguaq Zeeb, Peter Berthelsenimut, målmandiminnut, Ilasiannguaq Martensen. Angutitaq, Broberg. Norsaq siumut aallaraluarpoq Niels Erik. Målmandip kaskistini piorsimavaa. Aap. Suu. Seqineq tunukkamiuk. Aap. Suu. Nuka Pia. Lukkaannguatsiarpoq, taava ingarsapparsiorsuaq Lukka, arsamik ingerlatsivoq. Mads Andersen. Nukannguaq Svendsen. Ilasiannguaq Martensen, talerpiup tungaani, kisimiippoq, siumut arpatassigaluaq, kisiannili Carl Peter Street inersissimalluarami. Peri Fleischerimut, Peri Fleischer. Ilataannguaq Mørkip ingerlateqqippaa. Kisianni iluatsinngitsunik. Ilataannguaq Mørk. Peri Fleischer. Carl Peter Streetimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpaa, Niels Erik arpatassippaa, angutitaq Poul Berg. Talerpiup tungaani. Taamaattoq. Ai. René Lynge Thomsen. Kingumut utingaatsiarluni arsaq peerpaa. Arsaq anivoq. G-44-miut teqeqqumiik qanorusussanngorput. Angutitaq Broberg. Saammimminik arsaq ilummut målip tungaanut skruertussaassooq, ulorianarsinnaavoq. Qanormita. Assani talini aappaannaa siaarpaa. Stolpiungasinneq. Målmandillu ajornartorsiutigineq akorpaa. Inooraq Svendsen tuneriarneqarpasikkaluarpoq kisianni målmandi inissisimalluarpoq. Arsaq aallarteqqereerpaat, ingerlavoq. Ilmarip ingerlateqqippaa. Niklas Zoomerinnguatsiarpoq. Ilmari. Ilataannguaq Mørk, Ilmarimut. Siumut. Lars Ole. Lars Ole arpatassiivoq. Hans Ole. Periarfissitsippoq kusanartorujummik, måleriarpoq. Uu, målasi uniulaalaarlugit. Arsaq inissilluataaraluarpaa. Aamma illuatungaani tuniniagaa kingusingaatsiarami taamaattumik måleriaannaraluarpoq. Aap, suu. Maani tunissaqarpiannginnami. Målspark, Peter Berthelsen. Kinguarsimasuminut, Inooraq Svendsen. Nukannguaq Zeeb. Nukannguaq Zeeb, arsaq siumut ingerlateqqaalaariarlugu siumut. Suuluuppasippoq taava. Nuka Pia tunniussinerluttoq kisiannili Masaanarsinnip inanngeraluarpaa kisianni suli Lars Ole arsaq paarivaa. Lars Ole suli arsaq paarsivoq. Isuanut Niklas Sommer qeqqanoorpaa qutsiakkut anisiinnarlugulu. Målspark. Masaanarsin. Ilasiannguaq Martensen. Angutitaq. Ai, siumut puttukkaluartoq. Imaassinnaavoq taasarnerattut taktisk frispark. Frisparkiliorpoq IT-79. Arsaq målini ungasinnerani. Masaanarsin siumuerusussanngorpoq. Arsaq inisseriarlugu. Talini marluk qullarpai qanormigooq. Ilasiannguaq Martensen arpatassinneqarpoq kusanartorujummik. Kisiannili Carl Peter Street forsvarimi inissisimalluarpoq massakkut. Frispark. Titu illit taakkua taallattaarpatit marlunngorlugit talini qullarpai illuinnaat qullarpai illit qanoq paasisarpigit? Assigiinngilaarpasipput, aamma B-67 taamaaliortoq takuara, ilisimatitsissutaannaanerput imaluunniit taktikkiunerput. Tassami nunat allamiuni aamma arsaattartut taanna hjørnelertut aamma takusarpagut ilaa. Suu. Uanga tassa eqqarsartaraluarama qanoq isumaqarnersoq manna tikillugu suli paatsivissannginnakku. Aap. Nalunanngitsumik arlaatigut isumaqatigiissuteqartarsimagami. Tassa taama. Talertit ataasiinnaq nappartarpaat. Ilaatigut marluk. Ilimanarluinnarpoq. Peri Fleischer siumut arpatassiivoq. Lars Ole. Ungasiani misileraluarpoq kisianni Nukannguaq Zeeb assiilluataarpoq. Lars Ole offside utaqqisimavoq. Nukannguaq Zeeb seeqqumigut imaassingaarnermigut annitallappoq. Pisarnermik qungujalisorujussuugami. Ajorsimanngilaq. Ajorpasinngilaq. Målmand siumut. Mads Andersenimut. Mads Andersen. Ai. Angutitamut, Angutitap angumaanngitsuut kisiannili aamma utaqqisimagami. Angutitaq. Tassuuna unammineq assut nuannerpoq, målerpassuaqanngilaq massakkut arsarneq, minutsit 55 ingerlareerpoq suli isertitsisoqanngilaq, isertitsingajattaraluarput kisianni ulorianavissunik isertitseriartortunik suli takunngilagut aamma. Soorlu oqartutit taktikkertorujussuupput, angumaasinnaanngilaa. Niklas Sommer. Atiiva. Qulutannguaq Titusenniuna. Suu. Tunuarsimaakannerlutillu. Saassussipiloortarlutillu tupput. Lars Svendsenip illuatungaanut nooriaraluaraa sakkortunaarneqarpoq Lukas Svendsenimut. Arsaq saaffimmik anivoq. T-79 forsvari tunioraterusaarput. Marco Lynge. Marco Lynge siumut ingerlatsivoq. Lars Ole siumut ingerlaqqippoq. Qanormigooq. Uu, ai, ja. Hans Ole siumut arpatassiilluataraluarpoq kusanartorujussuarmik. Målilliuniungaatsialaarpai. Arsaaffik, arsaaffigissallugu nuannerunaqaaq. Assut. Aamma sanalluararsuugami. Assut nuannertorujuuvoq. Imatut itersartaqanngilaq. Tupinnaqaaq inunnguit, inuppaalunnguit suliarimmassuk aamma akornannitsiartarama suleqatigiinneq taamanikkut nuanneqisoq. Aamma tunniussarsuaq angeqigami. G-44-mut indkast. Mads Andersen, ilumut indkastertussanngorpoq. Nuka Piannguutsiarpoq, Mads Niels Erimut ingerlaqqippoq, Niels Erik ilummut. Ai, ai. Angumooqqarlugu. Tuallala tuorlugu anisinnerunarpaa. Aa, suu. Hjørnerusuppasikkaluarpoq kisianni kingulliulluni attorsimagunaramiuk. Niels Erik. Taamaasilluni Minik Andersen. Målspark. IT-79. Ilimanarsinnaavoq, arsarneq immaqa minutsit 70-issaat pilerpat G-44 kinguarsimasuni suli sakkortoqqissinnaangai. Naligiinnarnissaq eqqarsaatigileriataassagaluaruni immaqa minutsit kingulliilluunniit aamma taamaattoqartarmat. Suu. Soorlu kinguarsimasuni aamma inissisimasoqartoq takuara akkajaarsuarnik suli. Ilisannguaq Martensenimit, Angutitaq Broberg siumut ingerlatserialuartoq arsaarneqarpoq. Ukua inuit pingasut midtbanemiittartut, G-44 annaasaa annertungaatsiarput, aamma initungaatsiarunarput, initungaatsiassapput. Suu. Pinngitsooratik ajoraluartumik. Maani nalliuttorsiornerminni hjemmebanerlutik soorunami angusarissaarnissartik siunertarigaluarpaat siunertaralugulu. Nukanguarsiip siulliuffigivaa. Søren. Mads Andersen. Mads ajunngilaq. Frispark, tunuaniit orlutinneqarami. Angutitaq siumaallarpoq, Niterillu. Qanormigooq? Uu, målmandi siuarluartilluni arsaq peerpaa. Iluatsitsingajalluinnaqqeqqeqqinnaarput. Søren Rasmussen, Elias Søren Christiansen. Christiansen. Samparsivoq. Lukas Svendsen. Tassa misilittajuikkaat, ungasianinngaanniit aamma isertitseriarneq. Akuttusoraakka taamaattut, amerlanngillat ungasianinngaanniit måleriartartut. Uani soorlu G-44 seqinermoortitsilluni immaqa iluatsitsiniarfigisinnaagaluarpaa. Ila taanna qeqqanuungaa. Hans Ole iluatsitsinngitsoorpoq. Målit uniuinnarlugit. Tamatuma una stolpinngilaa. Aa, suu. Ippassaq stolpertaqattaarami illunga innilaa. Suu. Inooraq Svendsen. Siumut, Angutitaq Broberg. Kingumukanneq Ilasiannguaq Martensen, Inooraq Svendsen. Aamma. Arpatassinneqarpoq Lukas Svendsen, torrallaqqinnaarlugu qanormigooq, qulatinnarlugu, ai! Ja. Arsaq. Kivinnerliulaara. Aa, suu, torrallallugu. Arsaq. Arsaq ajorpasinngikkaluarpoq, kiveriaraluarpaa. Suu. Forsvarimi aamma pressertilaalerami. Eqqissilluni isummissinnaajunnaarlugu. Inissikkaluarpaa kusanartumik. Ilasiannguaq Martensen siumut Angutitaq. Niels Erik, ai. Niels Erik. Aa, tassa ulorianartorujussuarmik frisparkiliortoqarpoq. Marco Lynge aggeqquneqarpoq. Niels Erik nuttukkamiuk. Tassa tamaani feltip silataata tungaani frisparkiliorneq, sumiluunniit takusarparput assut atorluarneqartartoq. Suu. Taamaattumik pinaveersaarneqartannguatsiaraluaqaaq. Marco Lynge sungaartumik nittaavigineqarpoq. Taarsiilerput G-44. Nukannguaq Lukassen isertussanngorpoq. Ilasiannguaq Martensen anilluni. Naa. Naa, Inooraq. Aa, Inunnguaq Olrik isertoruna. Ilasiannguaq Martensen anilluni. Ippassaq Inunnguaq Olrik isersimagami aamma takutitsilluaqaaq arsarluarpoq. Angutitaq Broberg saamimminik. Måleriaannarsinnaavoq aammali qeqqanuinnarsinnaallugu qeqqanuinnarpaa. Oi. Ai, sakkortunaalaarlugu. Inunnguasorinngilaq Lars Peter Broberg. Aa, suu. Lars Peter tassa truppiminngaluarmi immaqa imaassinnaannginnarluni, immikkut akuerisaalluni tassa tiornugu sorlu ilaasinnaajunnaarmat ilanngussimasimasinnaagaat. Taamariaannaavoq truppi tamaat takunnginnakku. Aa, suu. Tassa Lars Peter, aana, Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg iserpoq. Tassa aamma ukiorpassuarni kinguarsimasuulluartartoq B-67-imi G-44-mi aammattaaq landsholdini. Nukanngua Lukassen aamma tassa isersimavoq. Aa, suu, Nukanngua paarlassimanera takunngitsuutsiarakku. Mads Andersen. Periarfissarsiorpoq. Nukannguaq Zeebimut, Nukannguaq Zeeb. Siumukanneq tunniuttani iluatsinngitsoorpaa. Mads Andersenikkut Lars Olellu. Aa, Hans Olellu. Siulliuniuffigaa Nukannguamut uterteqqinneqartoq Peter Berthelsen. Siumut. Ai, seqinermooramiuk tunniussaa kusanartorujuugunaraluarpoq Lukkap seqinermut inngiasunnermini takunngitsooramiuk. Norsaq. Soorlu anisimasoq. Aap. Nakorsaq Ulrik. Taamaasilluni Angutitaq Broberg arsaaffiup midtbanep qeqqanut inissillugu. Nukannguaq Lukassen midtbane saamerleq atalerperlermut inissillugu. IT-79 taarsiisussanngorpoq. Nummer 8 anissooq, isissooq nummer 15. Nummer 8 Marco Lynge anivoq. Isertut nummer 15 atia eqqaamannginnakku. Ian Inuk Nielsen iserpoq. Lars Ole. Niels Ole qeqqanut ilisimavaat G-44. Siuarsimasoq qeqqanut ila. Aap. Aap, suu. Arsaq sakkortunaarneqarami iluatsinneqanngilaq. Tassa taanna eqqartoramikku siuarsimasoq qeqqaniittoq qangatoorlugu siukkaq iterleq. Aap. G-44 ukioq manna amigaatigilaarpasillugu oqaatigigamikku. Nummer 9-sarmata taamanikkut. Taanna Inunnguaq aamma tupinnarpoq Peri, ila. Suu. Peri, Peri. Qasujaak. Taamaqaaq. Lars Ole tunineqarnermini utaqqisimagami. Noah Svendsen siumut, Mads Andersen siumut arpatassiivoq, Nukannguaq Lukassen, sakijamini unitsilaarsinnarlugu. Qanormiigooq, ai. Ai. Arsaq ingerlavoq suli. Susoqanngilaq. Paggannermini orlusimagami. Aamma dommerip ungasinnginnamiuk. Suu. Niels Erik Moormann presserpaa. Fleischer qeqqanut. Ilataannguaq Mørkimut kingumut. Ilataannguaq, tassa uanga ippassaanili isiginnaarakkit assut nuannaralugu oqaatigisarpara eqqissilluinnarluni ilani tuniarusaartarpai. Suu. Niklas Sommerimik. Siumut arpatassiivut qanormigooq iluatsissinnaavaa Lars Ole. Kisianni Lars Andersen inissisimalluarpoq. Nukannguaq Lukassen. Mads Andersenimut. Noah Svendsen. Arpatassiippaalu Lukas Svendsen. Nummersinnaanerpaa. Lukkani. Ai. Makkilaarsimavoq. IT-79 aatsaannguaq periarfissatsiarsuarmik tunisingajaavippoq, qujanartumik forsvari G-44 aamma inissisimalluartaramik. Tassa ukua kinguarsimasorsuit marluk 22-4-lu. Aamma suleqatigiilluaramik, oqaloqatigiilluannguatsiaqigamik. Suleqatigiilluartaqaat assut. IT-79 ataaseq issialaarami. Arlaatigut immaqa ajutuulaalaarsimavoq. Tassa qujanartumik imminut eqqarsaatigalutik, holdit arfineq-marluullutik eqqarsaatigileraluarnikuugamikku, tamarmik imminnut unammisaqattaassallutik kisianni tassa peqatigiilluarlutik sakkortuallaasaqimmat, taamannak puljia aaqqiinnarnikuuaat. Suu. Isumaqarpunga eqqortumik iliornerusoq. Suu. Ila Kalaallit Nunaanni arsariaatsit, unamiriaatsit, ullormut sakkortoorujussuit ingerlanneqartartut, nunami allianinngaanniit tupigineqartartut, nalunngilara aamma tusartarpakka. Allat unammisartorsuit ullorpassuit freeqqaarlutik aatsaat unammeqqittarput. Suu. IT-79. Hans Ole kingumut. Niklas Sommer siumut. Ian Inuk Nielsen kingumut tunniuteqqikkaa. Lars Ole. Ajoqusersorneqarluni. Niklas Sommer. Singallaterusaarpaa. Peri Fleischer. Unitsinniarlugu niulaaraluarpaa kisiannili ajornartorsiunngilaq. IT-79 tunioraatserusaarput. Lukas Svendsen, saamiata tungaatigut qeqqanoorpaa Nielsenimut. Forsvarili inissisimalluarpoq Niklas Sommer. Aamma tassa arsartut siulliit, ukua siulii assaat kinguarsimasorik aamma uku taamaapput. Suu, assut. Suleqatigiilluarput forsvari. Niklas Sommer taarsertippoq, Hans Christian Porter. Hans Christian iserpoq. Kingusinaalaarluni arsaq periarnguatsiaraluarpaa kisianni kingusinaalaarluni orluffigamiuk. Nukunnguaq Zeeb dommerimik aggeqquneqarpoq. Qannut pillutit, qannut. Aasarfissarpoq. Maanna naalakkumanngimmani. Sungaartumik nittaavigineqarpoq Nukannguaq Zeeb. Silami arsaannermi dommeri naggataamik dommeriunermini sungaartut kingulliit ilaat. Naggataarnerarami. Nukannguaq Zeebimit Lukkamut, Lukkamit siumut iluatsinngitsoorpoq. Hans Ole kingumut, Peri Fleischer siumut, tassa tuneriakkani iluatsinngitsooraluara sulisaassussivoq. René Lynge Thomsen saassussissuataaraluarpoq, Nukannguaq Lukassen. Lars. Lars Peter. Lars Peter. Mads Andersenimut. Peter Berthelsen, siumungaatsiaq. Kisiannili ilimini tunisaqanngikkaluartoq Lukas tiguaa, målmand. Forsvari arsaq. Iluatsinngitsooraa. Assaana Nuka inississoriaraangami, måleriartarpoq, måleriallaqqissukasiq una. Aap. Uani kinguarsimasup uuma akornusilaanngippani. Alaa. Ingerlavoq arsaq. Uppigaagaluarput ingerlaniarlik. Arsaq ingerlatinneqarusaarpoq Nukannguaq Zeebimit qummut. Søren utimut. Nukannguaq Zeeb. Mads Andersen. Tassunga turneringimi anissitaasut marluk manna tikillugu takuagut. Aap. Aamma amerlagisassaanngillat kajortuluttittut, soraartuluttittut. Nukannguaq Lukassen iluatsinngitsuulaarpaa, Lars Olip arsaq paarivaa. Nukannguarlu kingumut utipallannermini arsaarsinnaallutik. Angutitaq Broberg siumut arpatassiivoq Lukas Svendsen, qanormigooq, ai, målmandilli siuarluni, siuangaatsiarluni iluatsippaa peerlugu. Søren Christiansen marsaanisikkaa. IT-79 ilummut indkast. Minutsit 15-it suli missaat dommerillu ilassutai. Soorlu. IT-79 arsamik saassussivoq. Qanormigooq. Oh, ala, måleriaraluarpoq. Iluatsinngitsunik. Carl Peter Stræde måleriaraluartoq Mads Andersenip asserpaa. Lars Peter Broberg. Lars Peter Broberg. IT-79. Ilummut indkasterpoq. Carl Peter Stræde. Toqqanereriaraluartoq iluatsinngilaa. G-44 siumuillappaa. Niels Erimut. Nukannguaq Lukassen assut arsaarsinniallaqqippoq. Ulapporissorujussuuvoq taanna inuusuttunnguaq. Angutitap iluatsinngitsuulaarpaa Perip arsaq tiguaa. Ai. Niels Erik. Iluatsitsingajalluinnaqqinnaarpoq. Imaalli siulliuffigivaa massakkut arsamik ingerlaarpoq. Hans Christian arsamik siumut. Hans Ulimik siumut arpatasseriaraluartoq iluatsinngilaq. Søren Christiansen siumut Niels Erimut, Niels Erik tunniuteqqeriaraluaraa Søren Christiansen arsaartinneqarpoq, kisianni Mads Andersen suli arsamik paarsivoq. Saassussinerani. Imminnut aporamik. Soorlu IT-79 arsaq anisissimagaa. G-44. Naamik. Dommeri aallartissavaa. G-44 aallarteqqippaa. Lars Peter. Angutitaq. Siumut, Niels Erimut, Niels Erik. Ei. Ai. Sorujussuaq Ilmari aamma arsarluarpoq forsvarimi. Ila. Suu. Sorujussuaq, supilorujussuaq. Siumut, Niels Erimut. Ai, iluatsinngitsoorpaa. Målmandi ajornartorsiutiginagu tiguaa. Minik Andersen. Siumut. Qututannguamik isuanut ingerlateqqinneqarput. Suli arsaq IT-79 tunioraaterusaarpaat. Boy Fleischer. Hans Christian. Lars Ole kingumut utingaatsialaarsimavoq. Boy Fleischer. Periaap qeqqaniinnerusaraluarami ima taarsiinerup kingorna kingullerpaanngorpoq. Forsvaret qeqqanut inississimarpasippoq. Suu. IT-79 saassussiniarnini iluatsinngitsuulaarpaa, arsaq anisippaat. Mads Andersen. Nuka Pia. Mads Andersen. Nukannguaq Zeeb. Peter Berthelsen. Lars Peter. Inooraq Svendsen. Lars Peter. Nukannguaq Lukassen arpatassinneqarpoq. Iluatsissanerlugu. Suli ingerlappaa. Arsaq. Nukannguaq Lukassen. Arsaq ingerlappaa. Illuatungaanut. Ai, tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaarpaa IT-79. Peri Fleischer. Kingumut. IT-79 suli arsaq paarsivoq. Ila massakkut arsartut ingerlaneranni oqaatigiuminaalaarpoq kinarpiaq arsarluarnerpaava. Suu. Holditut suleqatigilluartaramik. Suu, tamarmik. Taamaakkamik. Taamaattumik toqqaaniartussat arsarluarnerpaamik immaqa ajornartorsiulaassapput. Suu. Taamaannera. Kisianni G-44 uanga maluginiarpara anførerit assorujussuaq ulapittoq, eqqissisimalluni ulapittoq, taama oqaatigalugu arsarluartoq maani. Suu. Mads Andersen. Aamma ukua Brobergikkut, angutitakkut, qatanngutigiit taakku aamma ajunngivipput. Kingorna tungaaniittut Nukannguakkut. Ala, Søren Nukannguakkut, Christiansen, Inoorarlu aamma arsarluaqqaat. Taava illuatungaani aamma oqaatigiuminaalaarluni kinaasinnaanersoq. Suu. Arsarluaqigami. Kisianni ittuatuna, unarpiarpiaq. Peri Fleischer. Suu. Akisussaaffimmi aamma tigummisaqaratsiarpoq. Taamaappoq allanngujuittut tupinnaqaaq. Immaqa ukioqqortulaartukasinngoraluarpoq. Aamma ukiuat takusinnaagaluarpoq kisianni. Takunianngilagut. Inuusuppasitsilaartartigu. Suu, inuusuttorneq. Suu. Frispark, G-44-mut, Lars Peter. Lars Peter maanngaanniit måleriarsinnaavoq. Sakkortuumik aqitillaqqippoq. Aa, illuatungorpiaanut. Mads Andersenimut, Mads Andersen. Sakiamut unitsilaajarlugu, illuatungaanut, Nukannguaq Zeeb, saamiutungaani. Qeqqanoorpaa, qutsiakkut, stolpiungasinneq. Niels isertigajalluinnaqqinnaarpaa, kusanartorujussuarmik, assaa, kusanaraluaq. Assaa. Millimeteri. Arriitsinnaani, Niels. Attoraluarpaami, niaqquminik. Joo. Kusanartorujussuarmik qeqqanooraa, Nukannguaq Zeebip. Målspark. Minik Andersenimik aallartinneqareerpoq, IT-79. Siumut naqqatigut. Lars Ole. Arsaq paarsivoq suli, siumut arpatasseeqqippoq. Kisiannili Inooraq Svendsen inissisimalluarpoq. Peter Berthelsen. Nukannguaq Zeebimut. Peter Berthelsen. Mads Andersen. Peter Berthelsen. Nukannguaq Zeeb. Siuarsimasui IT-79 alloqittaratsialaarluni tunniussinerluppoq kisianni. Talerpiup tungaatigut IT-79 saassussivoq. Mads Andersen qeqqanoorneqartoq. Mads Andersen peerpaa. Inooraq Svendsen. Sunitserialuara iluatsinngitsoortoq IT-79 suli arsamik ingerlatsivoq. Hans Christian isuanut, Carl Peter Street, ilummut, kingumukanneq. Hans Christian, kingumut, målmandiminnut, Minik Andersen, illuatungaanut. Illuatungaani arsaq. René Lyngep iluatsinngitsooraa. René Lynge Thomsenip. Ila taannguaq Mørkip arsaq ututsilaariarlugu ilaminut kingumut ingerlateqqippaa. Peri Fleischer. Illuatungaanut. Suli. Suli IT-79 tunioraatserusaarpoq. Illuatungaanut. Hans Christianimut. Ila taannguaq. Qanormigooq. Sukkasorujuuvoq. Ai, imminut arsaq quaalaarami. Kisinngorukkaluarpaa. Nukannguup malilluariarami eqqissilluinnarluni målmandinut tunniukkamiulliuna. Hans Olep siumut tunniuteriaraa angutitap asserpaa. IT-79, Karl Peter Strid, indkastissaaq. Taarsiinialerput nummer 19 aniartorpoq. Lars Ole. Lars Ole aniartorpoq. Taava iserpoq normua. Nuno Rune Larsen. Nuno Rune Larsen, ja. G-44 soorlu taarsiiniarpasinngitsoq. Taamani isikkoqanngilaq. Soo, taakani issiagaluarpoq ippassaani marloraartoq inuusuttuarannguaq. Nukappiap atuarluarlugu arsaq tunniunneqartoq siumut tunniuppaa. Lukka, aqilaarsimanngikkuniuk, qanormigooq. Au, ala, målmandi inissisimalluarpoq. Aamma kinguarsimasup ingiaqatigiilluannguatsiariamiuk. Soo. Lukka oqilasuukkasiugaluarpoq. Ilaa, taamaattoq forsvari aamma ingiaqatigalugu. Ilaa, narujussuaq. Aarit. Nukannguaq Lukassen, Karl Peter Stridtilu. Anisiinnarpaali, Nukannguaq Lukassenip, IT-79, indkast. Kingumukanneq. Sukkasuumik indkasterput. Qeqqanooriannguatsiarunaraluarpaa quaakkami iluatsinngitsoortumik. Angutitaq eqqissilluni siumut ingerlaarpoq. Ai. Taalluaannaqalugu taktiskimik frisparkiliunnguatsiarpoq. Oo, matorsuunngikkaluarpoq. Soo, arsaq målinut qanillivallaartinnagu. Oo. Angutitaq Broberg. Frispark. Qatigut illuutungaanut Nukappiamut. Nukappiaq saamimminik arpatassiivoq. Nukannguaq Zeeb tunineqannguatsiaraluarpoq kisianni arsaq sakkukinaramiuk. Ilataannguaq isuanut tassa. Inooqqalli inissisimalluarnera. Peter Meek Nukannguaq Lukassenimut. Nukannguaq pitsavissuanngortussaasorivara uanga. Sukkasuujuvoq, ulappaarippoq. Suu, suli aamma arsamik. Inuusuttunnguuvoq. Suu, ilaana. Niels Erik. Uala. Assorujussuaq qulutannguaq aamma Hans Christian iserluarpoq. IT-79-imi assersarilluaqattaarpoq. Amakkajaarsuugami. Anisimmaguli G-44-kkut isuani qeqqanoorissapput. 3-7. Lukka. Lukka immaqa pitsaavallaarsimanngilaq. Lukka ilaa. Tusialluni aniartorpoq. Soo. Ila kinaana. Imaat Egede. Qillaq Egede. Ja. Iserpoq. G-44-miut arsartuisa affaa immaqa sinnerlugit ajoquserput. Naa. Soo, tassa ajoqusilaartiterput taava ajoqusivissortut marluk. Ajoraluartumik. Qutsiakkut. Uu, målmandilli ajornartorsiutiginerup akorpaa. Siumut. Sukkaannaq. Siulliuffigivaa. Nukannguaq Lukassen. Angutitaq. Nukannguaq Lukassen tuneriaraluarpaa kisianni iluatsinngitsumik. Kingumut utipallannermini assiipallalluni. Arsaaqqippaat. Lars Andersen. Niels Erik. Kisianni misilissinnaavaa. Kisiannili Lars Andersen. Sisoqarpa. Tunniussereersimatsiarnerani soorlu. Ajoqusertutut aamma ippoq. Kinaana. Niels Erik. Aa, uffami. Tunniussereersimatsiarnerani. Tunuani. Frisparkerujussuaq. Tunuani orlutilaarunaramiuk. G-44-mut frisparkiussalersoq pissanganaq. Naggataartoq kaasarfissullattaarpoq. Suu. Sungaartoq. Oqigilaarpa? Aa. Aarit. Ulloriaq isertinnialerpaat. Målertinnialerpaat. Ulloriaq Olsen piareersarpoq. G-44-mi paarlatsissamaataasoq. Tassa ataatagiit ilaat. Hans. Ernera. Hans Ole arsarluangaatsiartoq aamma taarsertitsoorlu. Aa, naamik. Taamatunngilaq. Taamaanngilaq. Anillannialerpoq. Neriunniartajoq. Ajoq. Tuussanngitsoq tassa G-44 arsaattui. Immaqa affangajai massakkut. Minnerunngitsumik annerusumilluunniit massakkut ajoqusertiterput. Ajoqaaq. Niels Erik aniartorpoq isissalluni Ulloriaq Olsen. 90 minut ingerlasimaleriitsiarput. Apeqqutaaginnalerpoq dommerip ilassutaa. 2 minut. 2 minutsimik ilaneqarpoq. Angutitaq. Oo, målmandi kusanartorujussuarmik tigivoq, assa Angutitap inissilluarlugu måleriaraluarpoq kusanartorujummik. Nukannguaq Zeeb arsartiguaa. Siumut. Siumut. Qeqqalerpoq. Ai, au, Nukannguaq Lukassenip. Måli saanik. Målersui aajukku. Ha? Qiviar ammaannartut. Aa, taamaattarput. Kusanartorujussuarmik Søren Christiansen qeqqanoorigaluarpoq. Kusanartumik. Nukannguaq Lukassenip iluatsinngitsuulaaramiuk. Taamaalluni isertitsisoqanngilaq suli. Minutsi kingulleq. Dommeriusullu minutsi aamma kingulleq naggataamik silami dommeriunermini aamma ingerlappai. Oqarneratut illup iluani futsali aallunnerulerniarlugu. Aa. Dommeritut soorlu taamanna oqartoq. Aa. Paasilluunngilaq. Tassa maannarnerani pattusaavaam tassa taanna naggataarnissani kililu aamma pituimmariittut tassa dommerit ikkussuuttarpai kikkut dommeriussanersut. Aa. Mads Andersen, qeqqanoorissalluni. Stolpi ungasinneq, Nukannguaq Zeeb periarfissaqarpoq. Jaqquminik, ai! Ungasiani iserteriarsinnaagaluarpoq kisiannili. IT-79 siulliuffigaa. Illuatungaani sukkaannaq, sukkasoorujussuarmik saassussipallapput, siumut arpatassivoq kisianni Nukannguaq Lukkassen inissisimalluarpoq. Nukannguaq Zeeb, ei, Nukannguaq Zeeb. Nukannguaq Zeeb. Utipallannermini inissisimalluaqqippoq. Nukannguaq Lukkassenillu assiipallalluarpoq. Aamma nuannequtigivaa tassanngaannarsuaq saassusseriaqattaartaramik. Suu. Imaallaat nikuilaartarnitsinni kissaammertarpugut. Ilaa, ilaa. Suu. Seqernummut aamma nuisimagaatigut. Taannaqamiuk kissattuut. Peter Berthelsen, frisparki, siumungaatsiaq. Taanna dommeri siggaliivinnguatsiarpoq. Nukannguaq Lukkassen. Nukannguaq Lukkassen. Kingumut. Aana siggarpoq. Tassalu dommeriunermini silami naggataamik siggarpoq, arsarneq unippoq. Unamminermi naligiiffiusumi isertitsiffiusoqanngilaq, 0-0 ullormut unammineq. Taamaasilluni arsartut aqagu tamarmik qasuersaartinneqassapput. Sisamanngorpat krydskampit ingerlanneqassallutik. Uagut ullormut. Suu, qujavugut. Tassa taamaappoq, imaluunniit oqaatigisinnaassuarput G-44 puljemi tassani nummer etsinngorpoq. Suu, taavalu IT-79 to-nngorluni. To-nngorluni. Tassa B-67-ikkut I-69-ilu. I-69-ilu IT-79 unammissapput kiisalu G-44-kkut Nagdlunguarlu unammiumaarlutik. Suu. Ullormut qujanaq. Ja, qujanaq. Taavalu IT-kkut B-67.